Hello, welcome to my YouTube English with June เรียนภาษาอังกฤษมาหลายปีแต่ออกเสียงบ่ถูกวิดีโอนี้เขาเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ท่านออกเสียงได้อย่างถูกต้อง Alphabet Basics of Pronunciation พื้นฐานการออกเสียงตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z Hello, today I'm going to talk about the alphabet basics of pronunciation in English สบายดีมื้อนี้ค่อยจะมาเว้าเกี่ยวกับพื้นฐานการออกเสียงตัวอักษรในภาษาอังกฤษ Now, some of you might think that alphabet everybody knows that, but you might be surprised by some of the things that I'm gonna tell you, so keep watching เจ้าอาจคิดว่าตัวอักษรไผๆก็รู้จักแต่เจ้าอาจจะแปลกใจเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่ข้อยกำลังจะบอกเจ้าฉะนั้นเบิ่งวิดีโอให้จบเด้อ You probably know the English alphabet has 26 letters. Every letter has a special name. เจ้าน่าจะรู้ดีว่าในภาษาอังกฤษมีตัวอักษรทั้งหมด26ตัวแต่ละตัวก็มีชื่อเฉพาะเป็นตัวของมันเอง We use this name when we see the letter in writing and in a word เฮานำใส่ชื่อนี้เวลาที่เฮาเห็นอักษรในการเขียนและในคำศัพท์ได้หนึ่ง Spelling is very important in English because it helps us understand how to write the word ในภาษาอังกฤษการสะกดคำเป็นสิ่งที่สำคัญหลายเพราะมันจะช่วยให้เฮาเข้าใจว่าจะเขียนคำศัพท์นั้นได้แนวใด And other languages they might not spell the word by the letters in a word และในภาษาอื่นๆเขาเจ้าอาจจะบ่สะกดคำเว้าด้วยตัวอักษร But in English we spell words that means that you need to know the names of the letters แต่ในภาษาอังกฤษเฮาสะกดคำนั่นก็แสดงว่าเจ้าจำเป็นต้องได้รู้ชื่อของตัวอักษรเหล่านั้น Now I'm guessing if you understand what I'm saying to you right now ค่อยคาดว่าเจ้าน่าจะเข้าใจในสิ่งที่ค่อยกำลังเว้าตอนนี้ Maybe you have already learned so I'm going to give you some other information about the alphabet บางที่เจ้าอาจได้เรียนแล้วแต่ค่อยจะเอาข้อมูลบางอย่างให้เจ้าเกี่ยวกับตัวอักษร A lot of people don't know what sounds the letters actually make when they see the letters in a word หลายคนบ่รู้ออกเสียงอักษรเมื่อเขาเจ้าเห็นอยู่ในคำศัพท์ Because letters very rarely are pronounced the same as their name when we see them in a word เพราะว่าตัวอักษรบ่ค่อยออกเสียงคือกันกับชื่อของมันเมื่อเราเห็นอยู่ในคำศัพท์ So let's imagine that you see a new word that you've never seen before and you are thinking how do I pronounce this word ดังนั้นลองนึกภาพว่าเจ้าเห็นคำศัพท์ใหม่ที่เจ้าบ่เคยเห็นมาก่อนและเจ้ากำลังคิดว่าค่อยจะออกเสียงคำนี้แนวใด Well, that's what I'm going to explain to you today นั่นแหละเป็นสิ่งที่ค่อยกำลังจะอธิบายให้เจ้ามื้อนี้ So before we begin with the pronunciation of the letters we should understand that there are two types of the letters. There are consonants and vowels. ก่อนที่เราจะเริ่มออกเสียงอักษรเราควรเข้าใจก่อนว่าอักษรมีอยู่2ประเภทคือพยัญชนะและสระ Consonants like the letters B, C, D, F, G, and so on
พยัญชนะเช่นว่า B C D F G และอื่นๆต่อๆไป Vowels like A E I O U and Y is a special vowel when it comes after another consonant. Vowels usually have a very open sound like O or U สระเช่นว่า A E I O U และ Y ที่เป็นสระพิเศษเมื่อมันอยู่ทางหลังของพยัญชนะอื่นปกติสระจะมีเสียงเปิดกว้างเช่นว่า O U Let's go through each letter in the alphabet and explain what sounds they usually make. So if you see a new word, you will know how to pronounce it. เฮาไปเบิ่งตัวอักษรแต่ละตัวกันเลย และอธิบายว่าเขาเจ้ามักใส่เสียงใด เพื่อว่าเจ้าเห็นคำศัพท์ใหม่ เจ้าจะรู้วิธีออกเสียง So the first of the alphabet is A. That's right. The name is A. If we see this letter without any letters, then we say A. Number 1. A. A. ตัวอักษรทำอิฐแม่น A ถ้าเฮาเห็นอักษรนี้โดยที่บ่มีอักษรอื่นอยู่นำเฮาอ่านออกเสียงว่า A. If we see this letter in a sentence, it might be pronounced differently. So we need to remember that the sound and the name of the letter are different. ถ้าเราเห็นอักษรนี้อยู่ในประโยคมันอาจจะออกเสียงต่างฉะนั้นเราต้องจื้อไว้ว่าเสียงและชื่อของตัวอักษรมันต่างกัน The letter A has 3 different sounds. The first sound is A, like apple. Apple หมากปูม I have an apple ค่อยมีหมากปูมหน่วยหนึ่ง A มีอยู่3เสียงที่แตกต่างกันเสียงทำอิฐแม่น A เช่นว่า apple The second sound is R like carรถ I don't have a car ค่อยบ่มีรถ I don't have a car เสียงที่2แม่น R เช่นว่า car รถ The third sound is R like America ประเทศอเมริกา I want to travel to America ข้อยอยากไปเที่ยวประเทศอเมริกาเสียงที่3แม่น เช่นว่า America ประเทศอเมริกา Number 2 B The second letter is B and in a usual word it sounds like B For example bag กระเป๋า There is money in the bag มีเงินอยู่ในกระเป๋า Sometimes the letter B is silent. That means we don't pronounce it. This usually happens when it's at the end of a word and it comes after another consonant. For example, climb บางครั้งตัว B บ่ออกเสียงเมื่อ B อยู่ทางหลังของคำศัพท์หรืออยู่ทางหลังของพยัญชนะอื่นเช่นว่า climb บ่ออกเสียง B climb
ปีนไต่ He is climbing a mountain แล้วผู้ชายกำลังปีนภูเขา Number 3 six The next letter is C and usually the letter C makes the sound cat male I am a cat person I am a cat person ข้อยเป็นคนรักแมว Sometimes the letter C also makes sound S. For example celebrate เฉลิมฉลอง บางครั้งตัว C ออกเสียง S. They are celebrating their wedding anniversary at a restaurant เขาเจ้ากำลังเฉลิมฉลองมื้อครบรอบวันแต่งดองที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง Number 4 D The letter D makes the sound D. For example dog ตัวหมา I am taking my dog for a walk ข้อยจะพาหมาไปหยังเล่น Number 5 E The next letter is E. This one is tricky because usually it doesn't make the sound E in a word. It usually makes the sound A. For example egg ไข่ต่อมาแม่น E อักษรนี้ยากส่วนหลายมันบ่ออกเสียงสระ E มันออกเสียงสระ A. I have eaten egg since I was a kid until now. I have eaten egg since I was a kid until now. ข้อยกินไข่ตั้งแต่ตอนยังน้อยจนถึงตอนนี้ Sometimes it sounds like E บางครั้งอักษรนี้ออกเสียงสระ E. For example C hen Look into my eyes you will see what you mean to me เพลงก็มานำเนาะมองเข้าไป Sorry มองเข้าไปในแววตาข้อยแล้วเจ้าจะเห็นว่าเจ้ามีความหมายสำหรับข้อยเพียงใดในเด้อนี่บ่แม่นใจเขียนผิดขอโทษเด้อมองเข้าไปในแววตาข้อยแล้วเจ้าจะเห็นว่าเจ้ามีความหมายสำหรับข้อยเพียงใด Number 6 F The next letter is F It usually makes the sound like F. For example friend หมู่เพื่อน How many friends do you have? How many friends do you have? เจ้ามีเพื่อนจักคน The next letter is G. Number 7. G. It usually makes the sound like J. ต่อมาแม่น G ปกติ G ออกเสียง G. For example girl ผู้สาว Do you have any girlfriend เจ้ามีแฟนแล้วบ่ผู้หญิงถามผู้ชายเนาะบ่ทันมีเด้อยังโสด Number 8 The next letter is H. For example hello สบายดี Hello my name is Jum สบายดีชื่อข้อยแม่น Jum. Sometimes the letter H is silent at the beginning of a word. For example
hour บางครั้ง h บ่ออกเสียงเมื่อมันอยู่ต้นคำศัพท์ใดหนึ่งตัวอย่าง hour ชั่วโมง How many hours a day do you on Facebook How many hours a day do you on Facebook เจ้าลิน Facebook วันละจักชั่วโมง The letter H combines with another letter to produce a new sound. For example, T plus H can make the sound TH. ตัวอักษร H อยู่ร่วมกับตัวอักษรอื่นเพื่อสร้างเสียงใหม่ตัวอย่าง T บวก H ออกเสียง TH. For example, think คิด this อันนี้ I think of you so much ค่อยคิดฮอดเจ้าหลาย The letter H combines the letter S to make the sound S like shape แท้โกน I shave once a week ค่อยแทนนวดอาทิตย์ละครั้งตัว H อยู่ร่วมกับตัว S ออกเสียงลากยาว The letter H combines the letter C to make the sound ch ตัว H อยู่ร่วมกับตัว C ออกเสียง ch For example, choose เลือก You must choose the correct answer. You must choose the correct answer. เจ้าต้องเลือกคำตอบที่ถูกต้อง Number 9 I The next letter is I. It makes the sound E อักษรต่อไปแม่น I ออกเสียงสระ E. For example, ill บ่สบายไข้เจ็บป่วย She is seriously ill เราผู้หญิงเจ็บหนัก Sometimes letter I it makes the sound I บางครั้งตัว I ออกเสียงสระ I. For example, island เกาะ Are there any islands in your country? Are there any islands in your country? อยู่ประเทศเจ้ามีเกาะหลายแห่งบ่ Number 10 J The next letter we will talk about is J usually makes the sound J like the word jump กระโดด The rabbit is jumping The rabbit is jumping กระต่ายกำลังกระโดด Number 11 K After that is letter K usually makes the sound K For example, kill ฆ่า Kamsi is killing the duck for cooking dinner Kamsi is killing the duck for cooking dinner Kamsi กำลังฆ่าตัวเป็ดเพื่อคั่วกินแล้ง Number 12 L After that is letter L usually makes the sound L For example, like มัก I like you
ข้อยมักเจ้า Number 13 M M The next letter in the alphabet is M which usually makes the sound M M For example meetพบพอ I'm so happy to meet you here I'm so happy to meet you here ข้อยดีใจที่ได้พบเจ้าที่นี่ Number 14 N The next letter in the alphabet is N which usually makes the sound N Now ตอนนี้ Tell me you care for me now and forever เพลงก็มานำ บอกค่อยมาว่าเจ้าจะห่วงใยคอยตั้งแต่ตอนนี้และตลอดไป Number 15 Oh The next is another vowel sound the letter O now This one can be very confusing for people who speak English as a second language ตัวอักษรต่อไปแม่น O ออกเสียงสระโอหรือสระออมันสามารถเฮ็ดให้หลายคนสับสนโดยเฉพาะแม่นคนที่เว้าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง Sometimes it usually makes the sound or for example like the word go ไป Let's go for a walk เฮาไปย่างเล่นกันเถาะบางครั้งออกเสียงสระโอตัวอย่าง go ไป Sometimes it usually makes the sound or for example like the word hot บางครั้งออกเสียงสระอตัวอย่าง hot I'm tired and so hot from work I'm tired and so hot from work ข้อยเมื่อยและร้อนหลายจากการเฮ็ดเวียก Number 16 P The next letter we will talk about the letter P For example the word pig I have a pig ข้อยมีหมูตัวหนึ่ง I have a pig Number 17 Q The next letter is Q is another very interesting letter It makes the sound K like in the word Queen เจ้าหญิงพระราชินี Once upon a time there was a queen Her name is Alice กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพระราชินีชื่อว่า Alice ต่อมาแม่นตัว Q มันเป็นอักษรที่น่าสนใจหลายมันออกเสียงคือกับตัว K Q But you are probably asking yourself why does English need 3 letters that make the sound K There was C K and Q They all make the sound K Usually after the letter Q we see the letter U In fact in all English words we see that Q is followed by U ในภาษาอังกฤษมี3ตัวอักษรที่ออกเสียง K C K Q แต่ว่า Q มักจะมี U ตามหลังเสมอ ในภาษาอังกฤษมี3ตัวอักษรที่ออกเสียง K C K Q แต่ว่า Q มักจะมีตัว U ตามหลังเสมอ For example
quick ไว Number 18 R The next letter is R It makes the sound R like in the word right right แม่นแล้วหรือว่าเบื้องขวา I hope we are doing the right thing I hope we are doing the right thing ค่อยหวังว่าเฮากำลังเฮ็ดในสิ่งที่ถูกต้อง Number 19 S The next letter is S It makes the sound Z like in the word smile ยิ้ม You have a beautiful smile เจ้ามีรอยยิ้มที่สวยงาม I'm so into you when you smile at me ค่อยมักเจ้าแห้งเวลาที่เจ้ายิ้มใส่โอเค But we need to remember that at the end of a word sometimes in the middle of the word this sounds different It might sound like z แต่เราต้องจื้อไว้ว่าบางครั้งเมื่อมันอยู่ในท้ายคำหรือว่าอยู่กลางๆอยู่ส่วนหลายอยู่ท้ายคำศัพท์เนาะมันจะออกเสียงต่างเสียงสั้นที่ลำคอเสียงตัว z ตัว z Okay for example plays ลิ้น The boy plays with the children เด็กน้อยผู้ชายลิ้นกับเด็กน้อยหลายคน There are also situations when the letter S might sound like is มีหลายสถานการณ์คือกันบางครั้งอาจจะออกเสียง is For example kisses จูบ She kisses me เราจูบคอย Kiss me one more time จูบคอยอีกครั้ง Okay Number 20 teeth The next letter is T It usually makes the sound t tomorrow มื้ออื่น Tomorrow is going to be a special day Tomorrow is going to be a special day มื้ออื่นจะเป็นวันที่พิเศษ However T has a special pronunciation for some people There are many people in the world who don't pronounce the letter T as T Instead they might pronounce the letter T as D บางคนออกเสียงตัว T เป็นตัว D โดยเฉพาะแม่นคนอเมริกาตัวอย่าง better เป็น better For example better ดีกว่า I think tomorrow night would be better ค่อยคิดว่าตอนแรกมื้ออื่นน่าจะดีกว่ามื้อนี้มันดึกแล้วโอเค 21 U อักษรต่อไปแม่นตัว U ตัวอักษรนี้ออกเสียงสระอูไม่กันสระอิว The next letter is U Now this one of the most confusing letters for people who are learning English as a second language because usually when we see the letter it's pronounced R For example umbrella or up คันห่ม up ขึ้น It's going to rain soon so I should bring an umbrella with me It's going to rain soon so I should bring an umbrella with me ฝนใกล้สิตกไวๆนี้ค่อยควรเอาคันห่มไปนำ
Sometimes the letter U also makes the sound use. This is usually happens when the letter U is at beginning of the word, but not always, so we need to be careful. บางครั้ง U ออกเสียง use เมื่อมันอยู่ต้นคำศัพท์แต่ก็บ่เสมอไปเฮาควรระมัดระวังเวลาออกเสียง Okay, for example, useful มีประโยชน์ This lesson is useful. This lesson is useful. บทเรียนนี้มีประโยชน์ Number 22 V ออกเสียงสั้นที่ลำคอ V. The next letter is V. It makes the sound V, like in the word very, like loving you too much, so much, very much right now. เพียงนี้ใครๆก็น่าสิฮู้เนาะ ไปต่อกันเลย Number 23 W. The next letter is W. It makes the sound V, like in the word water, น้ำ I water the flower every day. ค่อยรดน้ำดอกไม้ทุกๆมื้อ Number 24 X. The next letter is X. It usually makes the sound X. อักษรต่อไปแม่น X ออกเสียงพยัญชนะ X. There is a box on the table. มีกล่อง1อันอยู่ทั้งโต๊ะ But there are a lot of people don't know that when X is at the beginning of the word in English, it usually sounds like Z. บางครั้งตัว X ออกเสียงพยัญชนะ Z เมื่อมันอยู่ในต้นประโยคเนาะต้นคำศัพท์ For example, xylophone, Xerox. This is a xylophone. นี่แม่นระนาด Number 25 Y. The next letter is Y. Y has two sounds that it usually makes. One of them is Y. For example, yellow. ต่อไปแม่นตัวอักษร Y. Y มีอยู่2เสียงที่1แม่น Yellow สีเหลือง That shirt is yellow บ่แม่นเนาะสีดำเนาะ That shirt is black โอเคแบบนี้ก็ได้ The second sound is E or I เสียงที่2แม่นสระ E หรือสระ I เมื่อมันอยู่ทางท้ายของคำศัพท์โอเคมันอยู่ทางท้ายเป็นสระเนาะ For example, buy. Kamdi wants to buy some new clothes. Kamdi อยากซื้อเครื่องใหม่ Number 26 Z or Z. Okay. The last letter of the alphabet is Z or Z. In England is called Z, but in America this letter is called Z. ตัวอักษรสุดท้ายแม่น Z หรือว่า Z เนาะประเทศอเมริกาออกเสียงว่า Z อังกฤษออกเสียงว่า Z. Okay. For example, zoos. Let's go to the zoos. เอาไปสวนสัตว์กันเถอะ Let's go ขอบใจมาฮอด
นี้วิดีโอของเราก็หมดจบเพียงเท่านี้เนาะขอบใจทุกคนที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยขอบใจ